E konfeshon di Mike Tyson parse no tin fin den su buki di outobiográfiko. Tyson a konfesá ku el a bòks drogá i tabata gaña ku pruebanan di urina pa no wòrdu deskubrí. Tyson a bisa di a droga ku marihuana i kokaina ántes di vários pelea. Tyson ta basha bou den su buki The Undisputed Truth. Un buki hopi interesante ta mira kuantu mal ehèmpel Tyson ta tin durante su peleanan, promé, durante i despues di su peleanan. E semifinal di biliar ta bai entre Hot Predators i Toshiba ariba mesa uno i Steelers i Barracuda ariba mesa dos. Hot Predators a pasa fásil riba e tim nobo di Toshiba ku tin hopi futuro ya ku den nan promé aña nan a logra yega semifinal, algo ku no ta fásil. E tim di Hot Predators bou direkshon di Dito Acosta a dominá por kompleto. Steelers riba mesa dos ta suta e tim di Barracuda i su kapitan Aaron the Baron. Weganan final di bola ocho entre Steelers i Hot Predators ta tuma lugar dianan 22, 23 i 24 di novèmber na Classic Billiards. Aña aki si mi no ta hera si, paso a bin dos team erbij y esey ta dos teamnan nobo cu a forma cu a bin, dus esey nos ta nos ta contento y apart di esey bo tin practicamente un 125 pa 130 hungador cu ta activo e aña aki y e season ta ta basta largo, nos a start na maart cabando awoki na november, dus bo por bisa practicamente nuebe luna di billar straight cual cu no ta ta pasa prome. Bo sa ke satisfecho hungadónan tambe hopi biar ponga? Sí, dado momento hungadónan ke mi amo awor ta november, dus al menos pa nan break pa nos start despues carnaval bek. Despues esaki ta e ultimo pa boso tuma e break? Sí, e siman aki esaki ta eigenlijk e semifinalnan, otro siman ta e ultimo wega di APT pa defini tur e hungadónan y e siguiente siman e ora bo tin e finalnan. Despues e opfollowing week nos ta parti e premionan y practicamente esey ta haci cu e temporada 2013 a cera. Nos ta tuma un break di tres luna ora? Normal december semper nos ta tuma un break. Cuminsa januari, februari muchanan ta poco carnaval. Dus maart nos ta start back cu nacional etcetera cu tur eseynan. Pero toch satisfecho como presidente? Si, nada di keha. E tabata un season basta heavy manera mi ta bisa. Hopi, manera nan ta bisa, hopi tempo hinká den djele, hopi sakrifisio, pero again e ta pa e deporte i e ta pay off at the end.